Nir malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV channel, kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ canɛ ruac thi̱n. Min go̱o̱rɛ bä nyuɔth ɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ video guiɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ, mi tekɛ, mi cɛ Jɛrkan, kiɛ Zɛrmil mi tɔc. Sorry, Zɛrmil mi yɛl, color ɛ blue color. Banɛ mɛn daan in te thi̱n bi kɔn ɛ liŋ kiɛ mɛn daan lɛr wä dɛ. Video mɛ ɛ video daan in lɛt rɛy wec kä Nasir, gua̱a̱th ci Kiir Mayardit cɛ bo̱k thi̱n kɛ rɛy nhial, bä jɛ ŋa̱r gua̱a̱th mɛn. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam, dɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t cäŋ nhiam kä ji̱, go̱r jɛ ɛn wä deri subscribe, kä dee notification bell deri jɛ tuany. Kɛ wä di yɛn tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn, di yɛn kɛ kul mala liŋ, kiɛ dee kɛn mala cup kä yɛ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö Ja̱a̱ŋ kiɛ Dinka government use kɛn Uganda ni. Okay, use kɛn Uganda ni ala, dee kɔn lar ɛn ɣöö use kɛn kɛ ko ci kɛn kɛ muc kɛ yio̱w. Uganda ni thilɛ mi dee kɛn bɛ go̱r kä South Sudan, but ca kɛ pay. Kum South Sudan cɛ kɛ pay enough kɛ yio̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ni ri kɔn dee piɛl ciɛm ɛlɔ̱ŋ kɛ SSPDF ti la dee ni Kiir Mayardit, kiɛ dee ni Ja̱a̱ŋni. Ɛnɔ, kɛ ɣöö use kɛ kɛ tekɛ ni kɛ 13 month. Pɛth da̱ŋ 13 cäŋɛ salary mi nɛn kɛnɛ. But ɛ tɛmɛ kum Uganda moc kɛ jɛ, juɔ̱r kɛ jɛ kɛ yio̱w ti 500 per day. 500 ram kɛl, ram kɛl $500. Kɛ ɣöö bikɛ Nuɛr bi kɛn kɛ näk. Anyway, can min daanɛ ci tuɔɔk thia̱a̱ŋ, gua̱th i̱ cikɛ naath ci kɛn bok thi̱n rɛy wec kɛ Nasir, kɛ helicopter in Antonov, duŋ Uganda kä ci kɛn cluster bomb ci kɛn use. Nɛmɛ cluster bomb, jɛn tekɛ mi nɛn yɛn, yom mi nɛn yɛn mɛ, bä jɛ ŋa̱r, liɛŋ mi daan lat kɛnɛ, ban kulɛ nyɔk wä rɛy mi daan lat kɔnɔ. Lan mɛnä. Kiɛ ni jɛn, jɛn pɛn guan. Jɛn pɛn guan. Nɛmɛ mɛn dɔ̱ŋ ti di kɛ ti kɛn mar kɛn kɛ lɛl kɛn kɛ waŋ. Ɔ ga kä canɛ lɛl i̱dä. Ala mac mi dee kɔn i̱ yieny ɛ tɛ komi wee ti ti dɔpɔ yɔ. Bɛ. Gua cikɛ mi nɛn yɛn ɛmɛ kä jɛn video mɛ, nɛmɛ ɛ jɛn cluster bomb. Cluster bomb ɛ mi ca lo̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ci wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ jɛ use, but use Kiir Mayardit against Nuɛr. Okay. Kiir Mayardit, latdɛ min tëë thi̱n ɛ wä bɛ Nuɛri bɛ kä bath. That is the job that Kiir Mayardit is doing. Cɛ go̱r ɣöö dɔ̱ŋ tëëk mal mi dee ben rɛy wec kä South Sudan kiɛ dee Ja̱a̱ŋ, ɛnɔ kɛnɛ Nuɛri, dee kɛn lɛt kɛɛl kiɛ dee kɛ tekɛ mal. Kiir Mayardit kɛ ɣöö jɛn bath ɛ wi̱i̱ kuam ɛn täämɛ, jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛ näk Nuɛri kɛ jɛ. Target Nuɛri, ku bɛ Bol Mel bɛ yɛ kulɛ ka̱m kuäär. Cluster bomb already ca jɛ lo̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. This is real evident. Mi nyuɔ̱th mɛn dan lät Kiir Mayardit ɛ. Ɛn nɛmɛ, macɛ nɛn yɛn ɛmɛ, mi tekɛ jɛn Zɛrmil ɛ tɔ̱ɔ̱c ɛmɛ, kiɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ, jɛn mi cɛ pɛn cɔɔr ɛna. Ɛ lo̱c jɛn ɛ chemical. Ɛ cäŋ ɛ ni nɛ kɔn ti te gua̱a̱th mɔ, ɛn täämɛ gua̱a̱th ca yɔt thi̱n ɛ, cikɛ dee ti thi̱n. 'Cause nɛmɛ ɛ chemical mi na cɔɔr, ɛ nyɔk jɛn mi cɛ pɛn, moc ji̱ kɛ ŋa̱t bi koc, bi gap kiɛ ci yiëëdu. Ɛnɔ, ci bi yiëë gɔaa. A nyɔk puɔ̱nydɛ ɛn chemical ɛmɛ, jakä ji̱ ko mi cɛ ji̱ nyɔt, ɛnɔ, ko jɛn a mac mi ca ji̱ mat kɛ mac kɛɛl, ala wëë ni rɛy cɔ̱k kädu. Jekɛ jɛ mɛn ni cua̱du, ala wëë jɛ waŋ mɛn ni cua̱du. Guɔ̱p ran ɛmɛ la leny ni jɛ kɛɛliw ci guɔ̱p ca tëë rɛy pua̱ny ran. Cia jɛ nɛn kä gaat in tiɛn tin ci kɛn kɛ näk kɛn kɔn in Ja̱a̱ŋ. Kɛ kɛn video ni kɔn kiɛ thur ni kɔn kɛ nɛn. Just luac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ala Ja̱a̱ŋ, ala kɛn gaŋ kɛn ro̱diɛn. Kɛn they are gambling. Kɛ ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɛn ɣöö cikɛ fail. Mi ruac kɔn in te di̱t ni ɛn täämɛ, ji̱ Equatoria ka thi̱n kɛ tundiɛn, nyieeny kɛn kɛ Ja̱a̱ŋ, kɛ they are occupying Equatoria land. La kɔn a lar ɛn ɣöö, Ja̱a̱ŋ, yes, dee kɛ cɛ kɛ Nuääri. Cieŋ kiɛn diaal culture in wëë kɛɛl kɛ Nuääri. But Mi lɛ rɔɔdɛ mɛ cɛ jiɛɛn kä mat danɔ dee ben kam Nuääri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö Ja̱a̱ŋ kɛn ku Nuääri ɛ target ɔ. Dho̱o̱ lat tha̱a̱ŋkiɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö ram mi danɔ tekɛ riɛk kɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö Kiir Mayardit ɛ jɛn ram danɔ kulɛ ku nal ɛ näk kɛ kui̱ kɛ ɣöö bɛ te wi̱i̱ kɔam. Ɛnɔ. Cäŋ ni dhɔriɛn kä Warrap cikɛ riɛn liŋ tɛ ruac nam ruac kɔn tekɛ ko̱r bä kamnikiɛn. Diɛw jɛ cia some video ciakɛ nɛn tin ca release ɛ gaat Ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö cikɛn mi na lɛt Kiir Mayardit cikɛn ɛ nhɔk. So diɛn kɛ nɛn online. Kɛ ɣöö Kiir evident kɛ jɔc kɛ lɔ̱ŋ näk kɛn na kɛn kɛn Michael Makuei Lueth, kɛ nɛy kɔn ti la defense minister tin la gaat Ja̱a̱ŋ bäni. Kɛ Nuääri in tɔɔt kɔn tin ci kɛn kɛ kɔk kɛ yio̱w. So these are the people tin kɔn tin kualɛ target ni Nuääri. South Sudan kɛ 12 years kɛɛliw. A jɛn corruption ti thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö ram dan in te nhiam mi cɛ corrupt, ŋu mi dee kum kɛɛliw cɛ kul, cɛ dee kul corrupt kɛ jɛ. Ram mi näk naath mi jɛn wi̱i̱ kɔam ɔ. So thil mi la gɔaa dee wecdɛ. Mɛn mi cɛ rɔɔdɛ luɔc piny jɛ la wec ku la gɔaa. But right now, Kiir Mayardit la lɛl ciɛ bɛ rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Mëë danɛ näk kɛ Nuääri kɛ 2013, lɛr ciɛ mi bɛ cu thuɔ̱k. Cu wi̱c muɔ̱ɔ̱n lar ɛn ɣöö Kiir min ci la̱t. Kɛn ni Dak Riek Machar thilɛ kumɛ cɛ la̱t, but ɛ plan kä Kiir kɛ ɣöö bɛ tekɛ power kɛ ɣöö ni dee election dee jɛ la̱t. Cu mɛn tämɛ bä ci Kiir cɛ nyɔk ɔ mi lɛɛl jɛ. Kɛ ɣöö election dɛr bi ŋɛɛ ruɔ̱n bi 2026 ɛmɛ kɛ ɣöö na 2025. So thil option dhin ɣöö bɛ ko̱r bɛ jɛ tok. Ram dan la opponent dɛ, Dak Riek Machar, the rest of the people thilɛ mi naŋ thi̱n, thilɛ kɛ power. Ram tekɛ power Dak Riek. So mi cɛ Riek cɛ jɛ take out of the equation, ɛnɔ, bi Kiir Mayardit bɛ cua murta. Bɛ cu luaar kä ti diaal ɛn ram mi ben ba duecɛ ni dɛru kɛ kɛɛt. So jɛn lar dan lät min go̱r Kiir. The only people tin kɔn in kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ Nuäärä. Especially ni ti kɔn in tekɛ Nasir. Ala Nasir ca jɛ luäŋ kɛ mi kuacɛ däk kɛn. Cäŋ ni mi dan ji̱ kɛn däk ni kɛn kɛn penetrate fully. Kiɛ kɛn kɛn occupy fully bikɛ cuɔth rɛc. But cikɛ moc rin gua̱a̱th tɔr. So kɛn kɛn wee wä nhiam kɛ ŋäc kɛn ɣöö cikɛn rɛy Gaa-jiök cikɛn dem rɛt mɛ dɔŋ ala rɛy Nasir. Cɛ dem tuɔɔk. Okay. The same thing goes, ala mi ji̱n wi̱i̱ ka Akobo bä, but mɛn kun a separate a year ko kɛn la kɛn ɛ kiɛn kɔn tekɛ ba liet ja̱a̱ŋ kɔn te gua̱a̱th mi la kɛn a go̱r nɔ dee kɛ kui̱ dee kɛ wä nyiŋ kɛn a ŋäc kɛn nɔ dee kɛ thuk. So ci kɛn a wä guɔ̱ɔ̱r dan ɛn guic kɛn lo̱ŋ dee kɛn mal a lɛl ɛ Nasir, but kä la ji̱n nɛy kɔn tekɛ Nasir kɛn cua bum cäŋ a dhɔriɛn ca ɛ lɛl a da̱kä. Nyɔk mi yɛn guiɛn ɛ bä, nɛy ti kɔn ɛn thia̱a̱c kɛn kɔn la problem kä rɛy Nuääri ko mi kɛp kɛ ruɔ̱n tämɛ la kɛl kɛ Nuääri. Kɛn i̱ ti ti yɔ̱ŋ na ni ji̱ Uganda. Ci kɛn dee ben kɛ ŋäc kɛ mëë dan ɛ ci tuɔɔk kɛ 2013, 2014, 2014 actually. Mëë cikɛ ben kä cu tuɔɔk ɛn ɣöö cua kɛ bath. Kɛ ko̱r ëë dan ɛ ci Nuääri ci kɛn self defense ci kɛn la̱t kɛ jɛ ko̱r ni ca Nuääri ca kɛ nyuak. Ba tämɛ ci ŋuan ci rin bi gɛr kiɛ mi ya dit use ɛ yio̱w diaal i̱ cɛ kulɛ kual kä run diaal ɛ ti. Mëë di dan mëë ti ko̱r ti thi̱n kulɛ la yor cop kädi tin ci kɛn kɛ tɔ̱w rɛy duëli ci kɛn kɛ tɔ̱w raar outside of the country. Kɛn in kɔn tekɛ kɛ ɛ nyɔk kɛn kɛn kɛ tɔ̱w in South Sudanese pound. Ci kɛn kɛ tɔ̱w in dollar kɛ dollar cɛ jiäk yio̱w ti la yio̱w South Sudanese pound ti kɛ yio̱w ti ci gɔw. So the only thing they do ala yio̱w ti kɔn i̱ kɛn kɛ kulɛ kuël ti kɛn kɛ cam gua̱th i̱ dan ti na ko̱r ko jɛn looting. That is where looting happen. Looting ca i̱ bi pay tok ɛ tämɛ. Kuël yio̱n ca i̱ bi pay tok ɛn tämɛ kɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ nɔ. Kiɛ mi a di ca i̱ pay tok cɛ tok ni wal. So ɛ kɛn ɛ kɔn ɛ kual ɛ kɔk Uganda mɛni mi ba army embargo ba ji̱ impose on them. Mi ba lar ɛn ɣöö i̱ ca mɛ ci kɛn dee lɛ kɔk mɛ outside in kum South Sudan. Ci jɛn lɔ they already still ŋa̱t di billion of dollar. Ɛnɔ ɛ jɛn kuël ɛn anɛn ɛ ɣöö la USA la kɛn corruption. Kiɛ ni kɔn i̱ corrupt kä South Sudan la kɛn a release a report mɔ la bi ɛ ti Bol Mel mɔ mi ca kulɛ kuany la vice president tämɛ. Mɛn go̱r kɛn ɣöö ba ka̱m kuɛɛrɛ wec kä South Sudan ɛ Kiir Mayardit tëë thi̱n. Okay, ni mɔ mi di thi̱n. So mɛn bia ŋa̱c ni rin kɔn in kua target kɛ ni ri kɔn la ji̱ SPLM-IO. Go̱r kɛ jɛn ɣöö ba kɛ näk kiɛ ba kɛ joc. Kɛ ɣöö bi Kiir Mayardit bɛ tin diaal ɛ kɔ̱kiɛn ɛ kɔn tin cɔɔr i̱ buɔ̱n bikɛ thil lua̱ŋ. Ram raan tekɛ lua̱ŋ kä ruaadɛ ɛ Dak Riek Machar kɛnɛ dee ni kɛ tin kɔn tin ŋot raar. Ɛ jɛn guɔ̱ɔ̱rdan ti target ɛ tëë thi̱n. Cia jɛ nɛn nɔ ko̱r nyieenyɛ kä Western Equatoria, Western Bahr el Ghazal guɔ̱ɔ̱r dan ti GIO thi̱n. Kiɛ nɛy ti kɔn a ɣa̱li tin kɔn tin ca terrorize Kiir Mayardit, näkɛ kɛ nɛy ti kɔn ŋa̱ckɛ ni Kiir Mayardit kɔn näkɛ na. A nyɔk mi ji̱n bi kä geti tap na state, bi nɛy ti kɔn ti kä Nasir bikɛ bi jek, ci kɛ run diaal a ti ci kɛn problem ci kɛn face ɛlɔ̱ŋ rɛy ko̱r ëë kɔn cɛ tuɔɔk kä Kiir Mayardit kɛ nɛy ti kɔn tin nyuäkɛ kɛ kɛɛl, especially ji̱ Ugandan tëë ci ben. So kä ti tuɔɔk ɛn diaal jakɛ Nuääri ko̱ mi Nuäär mi cɛ rɔɔdɛ bi ka̱p kɛ buɔ̱m ko̱ already Dinka plan ca jɛ thuŋ ŋa̱c. Plan diɛn ɔ bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ däk. Bikɛ Nuäär bi kɛn power in bi kɛn woc. Bikɛ Nuäär bi kɛn di̱t kɛn bi kɛn kɛ töl. Especially kɛn ɛ thuŋ töl kɛ yop ɣɔn tɛ ruacna. Ku lɛ la nɛy ti cop kɛ di̱t tämɛ ti rɛy wec kä Juba ti kua̱r ti di̱t ti kua̱r Nuäärɛ. Ti kua̱r luek kunh thi̱n. Ti kua̱r kum tekɛ thi̱n, ti kua̱r wec tekɛ thi̱n. Kä bi ni kɛn nɛ cäŋ a raan cɛ thok dee cɛ lɛp. Kä yɔ mi ci raan wee ruac yɛ bɛ lan mi jiääk ɛlɔ̱ŋ mi dɔ̱ŋ nyoth ɛn ɣöö cɛ diɛɛr kɛ tëŋ Nuäärɛ. So min di thi̱n in tɛm ruac kɔnɛ Kiir Mayardit min lätdɛ target ɛ Nasir. Ɛ kɛn ɛ Nasir jɛn gua̱a̱rdan bum ni jɛn kä jɛn gua̱a̱rdan bi kɛn ɛ däk. Pal wi̱i̱ diaal ɛ kɔ̱kiɛn ɛ ti cɛ wi̱i̱ diaal ɛ kɔ̱kiɛn ɛ kɔn lat kɛn jɛ kɛ lɛp diɛn ɛn ɣöö lo̱k kɛn Kiir Mayardit. Okay. So jɛn mɛn tuɔɔk ni mɔ. So min bia ŋa̱c, cluster bomb ca yɔt nɛy ti nhɔakɛ yuɔt kɛn jɛ nɛy ti ca lo̱k. Kä mi wee tuɔɔk ɛn ɣöö ca Nasir ca jɛ däk ci mi lät kɛn ɛmɛ ŋot ɛ bä mɛn wi̱i̱ diaal Nuääri kɔ̱kiɛn bakɛ nyɔk ɛ däk. So whoever mi mɔ ci Kiir Mayardit cɛ ji̱ luth, a ji̱ ramdan bak take out ɛ Kiir Mayardit. Kä cɛ dee mi tuɔɔk ɛn ɣöö dee gaat Nuääri dee wi̱i̱diɛn, especially generation ti nɛy thi̱n ɛn tämɛ. Okay, it will not happen ɣöö bakɛ bow down kä Kiir Mayardit. Kiir Mayardit ɛ criminal, Kiir Mayardit puɔ̱nydɛ ɛ killer. Näk ɛ gaat ti tiɛni kɛ buɔm cɔal i̱ cluster bomb kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci kɛn diɛɛr. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ lat kɛn ɣöö ɛn mi ci Kiir Mayardit ci immunity dɛ cɛ kulɛ jiɛn la mi ca kulɛ wi̱i̱ kɔam dee jɛ kulɛ cɔl kɛ crime dan ɛ cɛ commit. But mi ŋot ɛ ti̱i̱ power ca ji̱ a thiec kɛ kɛn. How jɛn dan ca lat Al Bashir. Kiir Mayardit kɛn Al Bashir thilɛ kɛ different. Kiir Mayardit ɛ jɛn i̱ bi do̱r ɛ bɛ ruec kɛ run diaal. Ce̱t mi ca lat ɛ wut ɛmɛ ɛ jɛn Al Bashir kä Sudan. Mëë cɛ Nuäär cɛ thak raar kɛ run diaal camɛ liɛth Nuääri. Kiɛ camɛ liɛth South Sudan kɛ jɛn i̱ ca jɛ jiök nɔmɔ lätdi mɔ i̱ mi jiäk. Jɛn i̱ dan camɛ nɛn mëë ci South Sudan mëë ca jɛ bi nhɔk ji̱ United States nɔ bikɛ independent bi kɛn ɛ jek. By the way, independent thilɛ ko̱r mi ca tɛr. Independent thop kɛn jɛ lɔr baŋ. So thilɛ ko̱r mi ca tɛr. Nɛmɛ ɛ plan duŋ United States ɛn ɣöö bi South Sudan bɛ independent bɛ jɛ jek. Kɛ ɣöö dee kɛn liɛth kiɛ petroleum dɛ dee kɛn kulɛ use. But ci ca jɛ bi lo̱k ɛ ja̱a̱ŋ ɛn mëëdan ci independent mëë cɛ bi ben. Ci kɛn kumɛ United States kɛn yu thak raar, ci United States puɔ̱nydɛ cɛ wecdan la luäk ɛ ji̱ South Sudan cɛ i̱ cu woc. Mɛn mëëdan ɛ tuɔɔk ko̱r kɛ 2013, they already know ɛn ɣöö ŋu tuɔɔk ɔni. So cäŋ ni mɛn la kɛn UN envoy jɛ kä rɛy wec kä South Sudan. Kua ɣöö ci kɛn a päl ɛn ɣöö bikɛ diɛɛr kɛ ni ri kɔn in thil ŋu. Ŋäc kɛn ɛn ɣöö South Sudan cɛ bia cieŋ kiɛ cɛ bia dhɔr. Bikɛ te ko̱r i̱ ciaŋ. Kɛ ɣöö kɛn ri kɔn in thi̱n cikɛ go̱r ɣöö bi kɛn ta̱a̱ cieŋ mëëdan ɛ tekɛ dɔɔr kɛ jɛ bi kɛn nyɔk mi no̱o̱ŋ kɛn rɛy wec mi ci cop. Wi̱c mi ca ka̱m na ɣöö yɛn ci yɛn independent. So they behave like lɛ ciɛ tekɛn kɛ bush. So nɔmɔ a jɛn ci United States cɛ rɔɔdɛ ci withdraw, cɛ cu cuɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱ŋdɛ. So thop kɛn luäk bäth. Kɛ ɣöö luäk ɛmɔ thop jɛ, kɛ la fan ɛ lɛ dɔ̱n ba nɛy tin kɔn ti ŋäc kɛn ɛn ɣöö nɛy ti mat kɛn kɛ rɛy jiäkni ɛ nɛy ti daar kɔ̱kiɛn ti go̱o̱r ɣöö yär wec kɛ ɣöö by the way ɛn ko̱r la ka create nɛy tin kɔn tin go̱o̱r ɣöö bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ cäŋ ɛ jiäk. So jɛn dan la tuɔɔk. But mi a good leader mi ti kuäärkä cä ja go̱r ni tëë ram bi yiëëdɛ bɛ bath kiɛ ram ba moc kɛ buɔ̱t ca tuɔɔk. Ci mi lät Kiir Mayardit ɛn tämɛ näk ɛ gaat ti tiɛni kɛ cluster bomb. Okay. Nuɛri not yet, kɛn mɛ kɛn lät kä ja̱a̱ŋ. But ja̱a̱ŋ lät kɛn mɛ kä nuɔri kumɛdiɛn. So mɛn tuɔɔk jɛn ɛ Kiir Mayardit either ba näk ɛ ciɛ mani kiɛ bi nuɛri jɛ woc. Jɛ la da̱a̱n thi̱n tämɛ kiɛ bi li̱w kɛ jueydɛ kä jɛn 2025 mɛ kɛ ta̱a̱ tëëkɛ jɛ tëëkɛ critical condition ɛn jɛn ɛ unhealthy. Kɛ la ala thilɛ pual pua̱ny. Min ta̱a̱ da̱a̱n tekɛ jɛ mɛn jɛ guic. So kɛn nɛy diaal ti tin lo̱kɛ jɛ ɛn ɣöö dee na ji̱ South Sudan dee kɛ tekɛ mal, kɛ nɛy ti bi jiɛɛn. So ɛ jɛn ta̱a̱ dan la lɛt kɛ ram mi mɔ ciɛ go̱r nɔ bi te tekɛ kɛ kɔr run tin bee bɛ rɛ jiäk bɛ kɛ la lo̱ŋ a lo̱ lɛt ciɛ lɛt ni lɛt ni ɣöö to ɛn bä cu jiɛɛn den bia cu lɔ duɔth. Ci duŋ Majur dee Nuɛr dee buɔm kɛ jɛ mɔ dee ji̱ Uganda dee no̱o̱ŋ jɛ rɛy wec kä South Sudan ɔ ciɛ jɛn. But there's a hidden agenda there. Kä bɛ lɛn tuɔɔk bä ci ri mëë ci kɛn ɛ cover nɔ thil ji̱ Uganda ti ca naŋ rɛy wec kä South Sudan kä cu ben päl pan. Pan kä jɛ ɛn ɣöö i̱ ca ji̱ Uganda nöŋ kä cu kɛn i̱ lat ɛn ɣöö i̱ kɛ kɔn i̱ tëë kɔn tëë näk na kä Nasir kɛ buɔm kɛ cluster bomb. So nɛmɛ already a cikɛ crime ji̱ kɛn ɛ committed. So ŋun ɛ gua̱a̱th mi bi nyiŋkiɛn kɔn lɛt kɛn kɛ bikɛ thuɔ̱k kä ba kɛ kɛp kɛ tin jiäk lɛt kɛn kɛ rɛy wec Nuääri kiɛ ta̱a̱ dan näk kɛn Nuääri. So yɛn Nuääri kɔn liɛŋ kɛ ruacni gua̱a̱th mi can tekɛ mat. So can tekɛ mat kɛ ɣöö dee kɔn gua̱n tɛ̈r dee kɔn joc. Gua̱n tɛ̈r ɛmɛ ram mi näk ni kɔn. Ram mi nhɔk mal ɛŋu mi dee Nuäär nyieny kɛ jɛ? No. Ci Nuääri ci kɛn mi jiäk ci kɛn ram mi gɔaa ci kɛn dee mi nyɔt cɛ dee mi tuɔk. Ba Nuääri ram mi kɛn gak jɛ ram mi cieŋ kɛ jiäk. Ram mi kukɛ marginalize ram mi cikɛ lär truth cikɛ lär mi naan tuɔɔk. So jɛ ram naan kɛn gak jɛ. A jɛn kuɛ nɛn Kiir Mayardit kɛ ŋäc jɛn wä cɛ fail already. Mɛn bɛ lat bɛ use ni helicopter ti näk Nuääri kɛ. So when ci ŋa̱t dee cɛ thuɔ̱k ala ko jɛn ɛ contract mi ci kɛn tha̱a̱ny ni jɛ kɛ SS kɛ UPDF. So mi yuk kɛn wukɛ thuɔ̱k kiɛ wä ni̱n ti puɔt wukɛ thuɔ̱k ala ni̱n ti kɔn ti cɛ kɛn kɛ tha̱a̱ny kɛ kumɛ Uganda bikɛ lo̱c jɔk. Ɛn mi dɔ̱ŋ tëë mi cɛ la update nyɔk mi dɔ̱ŋ kiɛ cɛ kɛ muc nyɔk mi rep kɛ kɛ yio̱w ko te right now pay ram kɛl kɛ $500. So kɛ duɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ. So dɔ̱ŋ dee kɛ nyɔk mi rep kɛ ko derɛ kɛ muc kɛ yio̱w. So nɛmɛ jɛn da̱a̱n go̱o̱r di yɛn liŋ. Thiaŋ rik i̱ tuɔk thiaŋ kä Nasir jɛn cia nɛn ɔni use kɛn cluster bomb against civilian rɛy wi̱c kä Nasir. Ci ri mëë ca lat Michael Makuei Lueth ɛn ɣöö we will continue targeting Nasir. Ɛn ni mi ci ji̱ Nasir cikɛ jiɛɛn. So jɛn duɔ̱p da̱a̱n latdɛ. So ɛ jɛn ɛmɔ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl ca raan kɛ bɛ bum kä guiɛnyɛ tin kɔn tin tuɔɔk. Cluster bomb ɛ mac mi jiäk ɛlɔ̱ŋ go̱o̱r awareness kä ni ti kɔn ɛ ŋäc ɛn ɣöö lɛ̱ dee di. Kɔ mi ca yua̱t yɛ cɛ go̱r bä ɛn ɣöö dee naath ti kut ɛ koc ɛn ɛ kɛm kɔl. So nɛmɛ jɛn an go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl bia tekɛ mal, bye bye.